lupa di-subscribe, komen, like, dan share. Sobat-sobatku, jangan lupa ya, tekan tombolnya ya. Oke, oh yeah. Nah, corona, corona, nah, nah. Ado karajo, ah. Masumpah lah karajo-karajo den sih. Tantulung kajian den tu. Ai, tu dah. Mupek-upek sorang mah. Alah modelan kilo nampak dah. Lai sanang, Mak. Dalam 4 bulan gaji nang, Mak. Gilo lah bajauah, Mak. Lamanyo dah. Madu. Ini madu, madu. Ndak urang aja. Nah, udah kakak ni dah, udah ambil gaji ni, kerja udah sana. Awas nang yo. Kajuan nang. Tunggu saja nang. Ah, baca rumah dia karajo. Panggil dia. Halo. Yo, Pak. Di ma? Oh, capek tunggu Apak ka tu yo. Capek stek. Ko ado yang ka dikecek nan. Nan maleh nak karajo maleh. Adi, Pak. Iyo, Pak. Iyo, Pak, iyo, Pak, tu, Pak. Ndak putra bala mangadon ko, yo. Dapek, awas. Bako bamanuang-manuang se karajo, bantuak urang maleh karajo se mah. Ah, kendalanya sabana. Baa sangaik karajo, Pak. Gaji se lah 4 bulan alun tarimo. Lah tuncang-uncang aia nan pariuak. Yo kecekan lah kayu sanang. Ah, bia ambo bantu. Ah, yo, Pak, tolong dibantu bana, Pak. Ah, iyo. Bisuak ambo bantu. Elok karajo yo, semangat karajo. Makasih, Pak. Helm tempang lo.